Ring patali nagantung. Inggih. Baosang sakadi mangkin wénten Ida Mangga Raja ring jagat Patali. Ya. Subaga wirya siniwi. Kloktah pisan anggan Ida kasungsung yakti kadegang dados raja. Kajerihing Sang Pararatu. Kajerihin pisan antuk watek para agung-agung, para raja makasami. Saluaning jambu warsadi. Ring wewidangan sajebag jagat puniki wiakti jambu warsani. Prasamatur kembang taun. Sami ngaturang upeti, ngaturang arta brana punika ring Ida Sang Prabu. Tuh tan kening api. Jati-jati nglimbak wiakti kadnyan swabawan Idané Sang Prabu. Pratapa Sang Prabu. Antuk kawikanan miwah punika wiakti yasa kertin Ida Sang Prabu. Kesianiruktian sadnyari. Manut sadaging pidabdab mawinan kapesingin wiakti Ida. Sawiyaktian Ari Wisnu. Jati-jati maparagayan sakadi Ida Sang Hyang Wisnu. Nityang dehu laping ari. Punika mawinan sami meseh-meseh Idané ajerih ring anggan Ida. Sri Adara Patra Sangkaton. Ring wiakti kaadnyanan Ida Sang Prabu sané dahat wiakti mawibawa. Duh andap tan pasiring. Jati-jati anggan Ida tan wénten sané nandingin. Nah. Yadin sasor ring akasa. Ruruh sampun iriki sebeten langit ring duur tanahé. Ring guna widya wicaksana. Ring paindikan kawikanan, ring paindikan luihing wiakti pamargin Idané. Yata Saraswati. Waluya sakadi pamargin Déwi Saraswati kawéntenané. Surasmi Hyang Giri Waduh. Inggih, yén ring kapradnyanan, ring kajegegan, waluya sakadi Sang Hyang Girindra. Waduh. Anu pamanu rageng rat. Sapunika panarkan tiang Idané iriki ring jagaté. Sang Patra Diah Tantri. Sané mapesengan dané Diah Tantri. Tumuli prapta marging ibu. Tumuli raris tangkil ring ajeng biang dané. Yén paging liring manis. Raris kapendak antuk kenyem punika sané nyunyur manis. Lah mirene ya masku. Nah, cening Diah Tantri mai paakang malu di tongos méméné. Ya. Aduh, luir taning rat mirah siptangku putri. Nah, waluya kawéntenan méméné tusing ia di guminé, kéto cara jani mémé ngelah pianak cara ibu. Hyang Niranjani Hanurun. Waluya yakti Ida Sang Hyang Saraswati ané tedun dini di gumi. Awelas ring muda kasihan. Jani welas asih tekening mémé ané madéwék belog. Duh, kita. Moga wéda kasih. Dumadak mémé sing med-med makelo ngantenang nyingakin Déwa. Maka kembang dening yayah ibu. Nah, pinaka bunga natah, pinaka bunga mémé ajak bapa Déwa. Cukup.